pisang diabui ju. Makan pisang diabui ju. Bayang indah la puaso indah da sana oi taraga pulo babini du. Taraga pulo ala babini du. Allahu Nabi Tuhan kita Nabi Muhammad Penghulu kita Alaihi sahabat telah saudara Assalamualaikum semua firman adalah baju Di dalam Al-Quran nado basuo innaladzina kadzabu sehingga akhirnya kalau dipakai sifat dan dua segala ibadat palu juaku palu ditolak tidak diterima takabur sombong kalau dipakai segala ibadat palu tak sampai pahala ditolak jatuh kangarai menampu sarugo dan sangat sulit anta ko kababani hujan kalangi anta ko tarapuang batu dilawi anta ko aduh tola sapi ke dalam lubang jalur pinjai setengah pulau kari cobai mengatukan awak bagan niki mengatukan bagan tio mini tetapi mengerika di sebelah bukit dari Jakarta dari Nyogawi kota jola gadang apa ombak dilawi mengatukan awak orang kayu lah cukup Malalu kanami labai pipi ambil jepira lapa supi-supi sampai lagi jadi tukar rumpui kilo dia meninggi asal pinjuraji pinggang lagada daripada paru obai itu dari Sa
hitam. Hai dengannya itu dan kita kesalahan. Kalau dipandang Orang yang wahai pandanglah dengan sampailah dengan lekalah pada Tuhan. hampirlah dekat mati iyo wai satilah jalan. Janganlah debat itu. Debat itu wai sekarang. Satu iyo lekata ni, kata pela dah iyo berpegang. Lai supaya iyo Lena takut, ayo jola iyo tiada. Di mana lada iyo jo eko, jo kalau lada iyo taraba. iyo wai nyotara. Lai bagi tu iyo wai jalannya. Di kapal lada iyo jo goro, Nilai cubo la iyo latanyo. Karena iyo banyo jalan, banyaklah iyo simpangnya. Oh janji dah iyo ko sampai, oh ajallah iyo ko tiba. Denal lidah Iyo nelah kalau tak pandai lah iyo berkata, mengucaplah iyo boleh mah, kau tidak lah iyo biasa. nama ada lai kulima, lai kamano lai pulangnya. Apapun lah iyo mana, Lai kulima lai iyo Tuhan, jo kalau iyo mai kate. apapun lah iyo jata. Kalau iyo mai kabawan, negara kasih lara iyo nyobula. Mali putih lah iyo nyo alam, mali putih iyo nyo tubuh, nyawa lah iyo nyo badan. Nilai hilang lah iyo di mata. Sampah rono lah iyo nyo Sampah rono lah iyo nyo mati. Nilai mangko lah iyo bagara.
lebar itu panah di dalam tambur. Lale anak ajo bini kini lah banti nyo buang lai ka banti jompo. Anak bini ai kini lah banci. Ala nyo buang lai ka banti jompo. Mande raso muka karate lade ayah raso nabu jauh jolong gada. Lale mande raso bungo buka karate ande raso nak bujang jolong gada. Kalau ai jaso warna bale dekete nyo kurang kasih saya. Ayo apo wisu aja so anak balik dekete nyo kurang kasih saya. Allah hiburan. Iyo sakadar itu saja. Oleh sekian dahulu dari kami ionan baru. Dari topan iyo wala singgah halang kini nan sadang yo bakal ajo. Karena yo dengan dewa katu. Iyo ada nan lalu ijo. Ada malah yo di jandu. Kini di pandangan la Jumatu. Apalagi iyo piala dunia Swedia melawan di bulan do. Antara yo dengan Syria. Jo bulan doe di balagu. Iyo itulah de nyobana iyo padone saat nanto. Allah iyo dengan ampe satu. Iyo main kabade bariku. Apalagi kini yo si pino nontonan tinggai indah dosa barapu. Nanti kala di malam kini. Tare de nyosajo. Sabana pacanu de la silawa. Iyo nan tinggal de nyonangko. Atau yo de nande panitia. Iyo ningko nan pasamu. Oh manona sike sure izinyo lah dibawa pulang nande ebinio. Iyo manonton silawa edulang tanah indah dapat balamu-lamu. Oleh mano umi nanti gai konan panjang sesure izinyo. Ayat tapi candu lah silawa. Oleh nane tarana di sinangko. Etalah biayo dengan one lapau. Dengan demikian denyo polo. Baliau nan sangayo basuh mangin samanja iyo di hari sanjo. Apalagi dengan warsarial, yaitu dengan wartatu agoto. Inilah hilanglah denyo bana dari acara denyo kito. Mungkin baliau menonton piala dunia. Iyo dengan kawarung sano. Samanja iyo sanjo tadi Allah nyolapur ka pakai kita. Pasilawa di malam kini paliang lambe yo buku duo. Karano iyo ayam puan kini banayo de balago. Ya itu yo dengan rade ayamnya ya dijasyo dengan nasi bulado. Karla tiende la tiela de nyopulo. Tuangku jalil yo nandi mungko. Ayam yo ene baliau. Memang yo bulan 20. Tetapi baliau seksi konsumsi. Indah pulia capek pulang pulo. Ale ba akamanya bu ba abanaliyo kamangatu. Iyo ko abi ayat tukang silawa edulang atan tuliau algojo. Oh silawati onan latera aki. Iyo di malam lakini ko. Oh tala dia iyo la detagura. Iyo maaf di pintu. Maalunyo denan denyo kami. Iyo mungkinlah samoleno. Apalagi saja turun dari rumah ditutua hujan lebih dikasih tu. Iyo hujan sabana hala belah turun sagadang gado-gado. Sagi
sabana babaun pulo. Hilang lubang suara. Iyo baun iyo nanduhuri yana biasa mojo baun kuninang ko. Itu denyo banala jo kalau nakadikiru. Sahigo de nanala oneh la pola gala gala karanggo. Kalau rasuka jatuh la kacomato. Iyo kaya pada lagi tuh bana Allah kadala malari mato.
ihan leperai sajo irama orang Minang orang kandila kagejo manui Allah kanandari bukit tapaki ayam jina dilama dan kadian mi orang sukun denai gandian biar pulo cali aku yalil nanalakadi ambi bawan denai nyandil kaki ayo samanta alang de pandai tabang Melayu sakanda hati sajo sampai hati aku yalil maambi eo kawan nyoba ojo sampai hati kawan mengambil durian denai baku baju bakasi abana mato yalil mamanda indah denai kata rumu ala cando iko aponan denai niyo wanjalil na iya pulo onde wanjalil gadang salero iko nyo malu bisa dikubuh dalam indah denai kata rumu ala cando iko malam bainan isu alil ketibo hilang lagi hilang desi kacau mato di malam mainai isu alil katibo ay hilang yo hilang ay siana daro sampai hati onne maambil umpu yalil nan masih mudo sampai hati kawan mengambil bawan denai bagi itu samantang Allah de pandai tabang Malayo asakan hati sajo bini kawan dan di poncang juo cali aku yalil nan lakadi ambi eo kawan janji nagaba ojo Jali aku jalil nan kadian bini orang jadi pekaju makasih abana mato yalil mamanda indah denai kata rumu ala cando iko aponan denai iyo wanjalil na iyo pulo di TikTok wanjalil sabana baba hayo iko nyo malu bisa dikubuh dalam indah denai kata rumu cando iko malam bainan isu alil katibo hilang nenta rompa konco di malam mainai sure laba urus ay kironyo ku yalil takadayo kabungu dengan itu iramajo sebagai nada intermezzo sebagai bagala nanti malam lari nyonanku kita lagi laita kurang lagi lema apalah kami pintu iyo kami lari ujam karena dua pasang tukang curito Eko adola iyo akatudu sana ay tolong ala sambuang juo ay di sambil iyo bakanda du sana ay pairama la de nyoju Kami pasadi bayo kumbu adu sana kami nande anak mudo nanggae babini batambu adu sana kunon na mudo batasalero kunon na mudo batasal
bini orang lata gilo jando pirang kali la kabalai balai du sana oi kabalai yo di hari sanjol Apamani apo one bakai du sana oi tagilo gilo jalil di buenyo tagilo di buenyo tagilo gilo nan mudo mudo tinggal coba dah indah mama patang pitul la dia buijo tapi tulo di habu hidup sembayang indah puasa indah mama tasasa pulo masuasaro tasa pulo masuk masuasaro ala katangi tapi tulo indah du sana oi opatang pisang di habu hidup patang pisang la dia buijo Sembayang indah la puaso indah da sana oi taraga pulo babini duo taraga pulo ala babini duo dari kami dan badu dari itu panalan tinggal lang lari dan lari sena la karangan ko tawatin pulang melang lapau diambil kopi lah bagulo utama bubuang kalangi hijau kok kawan basan tuang